Shalom, mejuah-juah perpulungen si nikelengi Tuhan, ogeken kami sekali nari Johanes 4 ayat 39 seh 42. Nterem kalak Samaria i bas kuta e tek man Jesus, erkiteken nina diberu e, "Iturikenna man bangku kerina si enggo pernah kubahan." E maka kenca jumpa kalak Samaria e ras Jesus, ipindokenna gelah ola lebe Jesus lawes. Perbahan si e, dua wari dekahna Jesus i kuta kalak Samaria e. Kenca Jesus ngajar, reh teremna pe kalak si tek. Jenari nina kalak e man diberu ndai, "Kami enggo tek genduari, labo erkiteken kai si ikatakenndu, tapi erkiteken kami jine enggo megi pengajarenNa, janah ieteh kami maka tuhu-tuhu me Ia si ngkelini doni enda." Terjeng jenda tema si seh man banta, tek ras erberita. Perpulungen si nikelengi Tuhan, adina sinen ku bas Johanes 4 ayat 1 seh 42 enda, enda nuriken kerna perdalanen Jesus i Judea nari mulih ku Galilea. I ja i bas perdalanen e la banci lang, ia harus mentasi daerah kalak Samaria. Janah ituriken pe i bas natsta maka i bas perdalanen e seh me Jesus i bas sada kuta i daerah Samaria si gelarna Sihar. I ja kuta e ndeher ras juma si ibereken Jakup nai man anakna Jusup. I je me Jesus ngadi-ngadi deherken sada sumur si igelari pe Sumur Jakup. Tupung Jesus ngadi-ngadi i bas sumur e, i bas ciger wari reh sekalak diberu Samaria. Si atena reh ku sumur e lako muat lau. E maka terjadi percakapen antara Jesus ras diberu Samaria enda. Maka reh nina Jesus, "O bibi, ntah sitik lau ena gelah kuinem." Tapi reh nina diberu Samaria ndai maka, "Kam kalak Jahudi, aku kalak Samaria. La kap arusna maka kalak Jahudi mindo pangan ntah pe man pangan si asalna si rehna i bas kalak Samaria nari." Enda erkiteken i bas paksa si e, kalak Samaria ianggap kalak si najis, kalak si melket, kalak si la atan i bas keselamaten Kinirajan Surga. Sementara kalak Jahudi menganggap maka ia me pewaris Kerajaan Dibata. Ia me bangsa si badia. Ia me bangsa si kelengi Dibata. Kerina kalak si darat Jahudi ianggap bangsa si melket, meluat, bangsa perdosa. Kepeken percakapen enda berlanjut terus-menerus. Seh maka ituriken Jesus pe kerna ise ia man diberu Samaria ndai. Si pertama lebe banci sinen maka i bas ayat 13 seh ngasa 14, Jesus nuriken man diberu Samaria maka ia me lau kegeluhen. Ise si nginem lau e lanai muas seh rasa lalap. E maka si peduaken, ituriken Jesus kerna kegeluhen diberu Samaria enda. Ertina maka Jesus meteh kerina kecibal perbahanen lagu langkah diberu Samaria enda. Banci sinen i bas ayat 16, nina Jesus, "Tolegi perbulangenndu, ras kam ku jenda," nina. Ngaloi diberu e, "La lit perbulangenku." E maka nina Jesus, "Tuhu bagi si ikatakenndu e, la lit perbulangenndu, sebab kam enggo lima kali erjabu." La lit si terbuni i bas Jesus. Ieteh Jesus kerina latar belakang diberu Samaria enda. IturikenNa alu lemah lembut. IturikenNa alu dem keleng ate. Seh maka turah pengakun i bas diberu Samaria enda nari, maka Jesus e me nabi. Jesus e me Mesias si ipadanken Dibata, si si reh guna ngkelini manusia. Bage pe Jesus nuriken maka Ia me kebenaren e. Ia me si ngkelini doni enda. Seh maka diberu Samaria enda ndai nggejapken kelepaken, nggejapken kesalahenna. E maka kenca idatna berita si ituriken Jesus nandangi ia, ipetandaken Jesus man bana maka Ia me Mesias e, Ia me si ngkelini manusia e, Ia me lau kegeluhen e. E maka minter kiam diberu Samaria ndai, mulih ia ku kuta, janah iturikenna kai si enggo jadi i bas ia. Iturikenna percakapenna ras Jesus. Enda banci sidah i bas ayat 39. Nterem kalak Samaria i bas kuta e tek man Jesus, erkiteken nina diberu e, "Iturikenna man bangku kerina si enggo pernah kubahan." Ertina maka diberu enda, diberu Samaria enda, diberu si la ianggap i bas kalak Jahudi enda, maba berita keselamaten nandangi anak kutana. Kai kira-kira si njemba ia? E me perjumpanna ras Jesus. Kininggitenna lako ngaloken kebenaren si ipeseh Jesus nandangi ia. Kininggitenna lako ngakuken kerina kinilapayonna dingen nggit jera i bas lagu langkahna, i bas dosa-dosa si enggo ibahanna. Enda lebe si pertama ate kami ngatakenca, perpulungen si nikelengi Tuhan. Temanta ngatakenca tek dingen erberita. Ola sibalikken tema enda. Tapi kuga kita lebe sebagai anak-anak Dibata, si ninta enggo ndekah deba nandai Dibata, enggo ndekah deba erkiniteken jadi kalak Kristen, terjeng ja nge penandaita nandangi Kristus e. Terjeng ja nge kita ngaloken kebenaren Kata Dibata dingen makekenca i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Sebagai anak-anak Dibata si enggo ngaloken keselamaten, terjeng ja kita memahami kerna keselamaten si enggo ibereken Dibata man banta, seh maka pemahamenta, pengertinta si mbages kerna keselamaten si ibereken Dibata arah Kristus e, erbahanca kita ngasup mpelimbarui kegeluhenta, nadingken lagu langkah si la payo, dingen erlajar lako nggeluh i bas kebenaren Kata Dibata, nadingken biak-biak si la payo, ngakuken kerina kinilacurenta, seh maka tuhu-tuhu teridah kita enda kalak si nggeluh i bas keselamaten. Sebab labo tuhu kita banci erberita, adi kita sendiri pe labo payo penandaita nandangi Kristus e. Adi kita sendiri pe labo ngasup ngaloken kebenaren Kata Dibata dingen nggeluh i bas Kata Dibata e, kai si man beritanken? Ola kari si beritaken kerna keselamaten e, kita sendiri tidak hidup dalam keselamatan. E gelarna berita hoaks, berita si la tuhu. Ola kari si beritaken, tetaplah ukurndu i bas Tuhan. Erpengarapenlah man Dibata, teklah nandangi Dibata. Kita sendiri la tek nandangi Dibata, aru ate, mbiar, dingen rusur denga sidalanken si bertentangen, petembil ras sura-sura Dibata, kai si man beritankenta? E maka enda lebe si pertama, erlajar man diberu Samaria ndai. Ada perubahan hidup i bas ia, seh maka ngasup ia erberita. Si peduaken, erlajar kita man diberu Samaria ndai, berita kebenaren si ialokenna e njemba ia. Lako ngasup nehken berita e nandangi anak kuta. Artinya kai? Orang yang sudah menerima kasih Tuhan, kalak si enggo nggeluh i bas keselamaten, Dia tidak akan egois, hanya memikirkan dirinya. Tapi kuga ia hadir maba berita keselamaten e, mpeseh kerna kata Dibata, kata keselamaten e, kata kebenaren e man kalak si deban, gelah alu bage kalak si deban pe banci ngaloken keselamaten e. Bali ras si bahan diberu Samaria enda. Arah berita si pesehna, nterem kalak si tek nandangi Yesus. Nterem kalak si ngaloken keselamaten. Sudahkah kita jadi kalak Kristen? Lit nge enda menjadi sebuah misi i bas kita. La banci ngadi bas aku berita e. La banci ngadi bas aku keselamaten e. E maka ngasup kita erberita ku bas kegeluhenta, benaken bas jabunta, gerejanta, bas masyarakatta. Subuk arah kita mpeseh kata Dibata, bage pe arah lagu langkahta. E maka si peteluken, i bas kita erberita, mpeseh kerna kata Dibata i bas geluh enda, melala resiko si harus sihadapi. Kiniseran, perbeben, pergumulen, bahkan itulak kalak banci saja. Igombang-gombangi kalak, la kalak tek, itundalken kalak. E kinata-kinata, si nendu be uga jending. Reh ku Buluh Hawar meritaken Berita Si Meriah. Awal-awal pemberitaan Berita Si Meriah e, labo lit kalak si mediatesa. Itundalken kalak, bahkan igombang-gombangi kalak. Jesus pe bage, i bas ia naksiken kerna kemulian Tuhan. Malah harus ngasamken kesahna pe. Bage pe kerina rasul-rasul, termasuk diberu Samaria. Sieteh maka sekalak diberu si tuhuna labo banci iteki sebagai sekalak saksi si nehken berita i bas jaman e. Banci saja ia igombang-gombangi kalak. Banci saja ia la ialoken kalak. Banci saja kalak si nterem la tek nandangi berita si babana. Terlebih-lebih i bas bangsa kalak Israel. Jelas diberu e menduduki posisi kedua. Kesaksiannya terkadang la berpengaruh i bas kai pe. Tapi amin bage gia, la persoalan bas ia. Dia tidak berpikir soal resiko, tapi kuga gelah berita e seh lebe. E maka si peduaken, adina sinen ku bas diberu Samaria i bas ia erberita man anak kutana. Ayat 28. Kenca bage lawes diberu e ku kuta itadingkenna ingan launa ndai. Jenari nina man anak kuta, "Marilah, sinehen kalak si enggo nuriken kerina lagu langkahku." Sieteh kai nde tujun diberu Samaria ku sumur Jakup, muat lau. Berarti ada kebutuhan akan air. Tapi kenca idatkenna berita kerna kebenaran kata Dibata, kenca perjumpanna ras Yesus ndai, mengubah cara pikirna, mengubah kai si penting i bas kegeluhenna, lanai terjeng kebutuhan hidup, lanai terjeng doni, tapi itadingkenna inganna muat lau ndai, e maka kiam ia ku kuta. Sada sisi, berubah si jadi prioritas i bas ia. Kalak si erberita la banci memprioritasken dirina, la banci memprioritasken kepentingenna, la banci memprioritasken ukurna, la banci memprioritasken sura-surana, tetapi memprioritaskan berita keselamatan, kemulian Tuhan, keterkelinen nandangi doni enda. E si jadi fokus diberu ndai. Sieteh, bicara kita si suruh anakta, akapndu muat lau reh ia tadingkenna ingan lau ndai, enggo pasti sisungkun, "I ja laundu ndai?" Diberu Samaria enda, arah turi-turin enda, lima dilakina, lima perbulangenna. Banci saja enggo muas perbulangenna rumah. E maka mulih ia ku kuta, la babana lau ndai, banci meling, banci rubat. Tapi e lanai jadi sada penghambat nandangi ia. Resiko tidak menjadi halangan nandangi ia. Sebab engkai? Enggo tetap ukurna, bulat ukurna. Siap menanggung segala sesuatu. Si pasti, ya, keselamaten e seh man kalak si deban, seh man anak kuta. Adi melala denga kal kita rukur kerna dirinta, kerna sura-suranta, kerna kepentingenta, labo kita ngasup. Labo mberitaken keselamaten e. Sebab adi ngerana kita soal erberita ningen e, si man beritanken e me Dibata i bas kegeluhen enda. E maka si berikutna, adina sinen ku bas ayat 42, jenari nina kalak e man diberu ndai, "Kami enggo tek genduari, labo erkiteken kai si ikatakenndu, tapi erkiteken kami jine enggo megi pengajarenna, janah ieteh kami maka tuhu-tuhu me ia si ngkelini doni enda." Alangkah susahnya berterima kasih kepada orang lain. Tapi diberu Samaria, la ia megelut, la megendek ukurna. Bagem kita i bas erberita. Mawen labo iargai kalak. Labo ialoken kalak. Tapi uga kita? La surut i bas si e. Tetap sabar, tetap megenggeng, tetap alu dem keriahen ukur. Sebab si dahiken kita e, dahin Dibata. La lit berita, la lit kata Dibata si peseh kita, si itabur kita i bas kegeluhen enda, sia-sia i bas Tuhan. Jadi soal perturahna, ya pas bagi kata Paulus. Apolos nuansa, Paulus niramsa, Dibata si peturahsa. Iya, e maka kuga kita i bas wari enda, kita ngerana soal erberita, kita ngerana soal kiniteken, uga kita anak-anak Dibata nggit muat bagin i bas mberitaken Berita Si Meriah i bas kegeluhen enda, gelah ras teremna kalak si ngaloken Kristus, si bengket i bas Kinirajan Dibata bas paksana pepagi. Terlebih-lebih erlajar kita man Jesus, jumpa ia ras diberu Samaria. Luar biasa carana lako mberitaken Berita Si Meriah e, berita kegeluhen e. Itandaina diberu e diberu si la mehuli, tapi dia tetap baik. Dia penuh dengan kasih, dia penuh dengan kelemahlembutan. Bagem kita i bas erberita, melala kal genduari sidah kalak erberita kerna Dibata, erberita kerna keselamatan, tetapi caranya tidak benar, caranya menyakiti orang lain. Kita la bage, tapi dengan penuh kasihlah. E maka si peduaken, mungkin saja kita merasa la lit kai pe bas kita, la kita ngasup erberita, erlajar kita man diberu Samaria. Kalak si uga pe banci ipake Dibata lako nehken berita keselamaten e. Si penting, nggit kita, meteruk ukurta, mau diperlengkapi oleh Tuhan. Kesah Si Badia kari, si nampati dingen si ngajari kita i bas kai si harus silakoken, i bas berita si harus sipeseh kita ku bas kegeluhen enda. Terlebih-lebih perpulungen si nikelengi Tuhan, i tengah-tengah runggunta lit sada geraken PI-nta, e maka uga kita mendukung tim PI-nta. Secara khusus, ersada arihta lako nampati runggun si i kuta, alu nehken tenaga detaser. Enda pe menjadi tanggung jawabta, tetap sidukung pelayanen PI-nta enda. Tetap siinget tanggung jawabta i bas mendukung tenaga detaserta, gelah alu bage ia pe meriah ukurna, malem atena i bas pelayanen e, janah tuhu-tuhu arah runggunta, arah kita muat bagin kerina pe tambah-tambah kalak si tek nandangi Tuhan i bas kegeluhen enda. Tuhan si masu-masu kita. Amin. Toto kita. Bujur Tuhan, kataNdu enggo idengkehken ialoken kami. Pasu-pasu kataNdu Tuhan, pegegehi kami. Gelah alu bage tambah-tambah kiniteken kami nandangi Tuhan, dingen reh ngasupna kami mberitaken kerna kiniteken e nandangi doni enda, mberitaken kebenaren, mberitaken berita kegeluhen e. Alu bage Tuhan, reh mbarna beritaNdu si meriah, reh teremna kalak si terkelin i bas kegeluhen enda. Enda pengarapen kami i bas gelar Tuhan Jesus, reh kami man baNdu. Amin. Shalom, mejuah-juah man banta kerina, Tuhan si masu-masu.